Bana ba muena Kasayi, kolayi ne anyishayi. Bidi bienza bundu bua bungi bua bindidimbi bitudi bamona ne malu atudi tumvua, bidi bienza bundu bua bungi. En ma qualité de médium prémoniteur, mudimuishi, ndi nudimuija nutabeja mesu. Bitudi bamona bidi bienzeka kwetu ne mianda ya service national, bintu bia bundu bua bungi. Ndi nuvuluija bua ne tangila kutudi bafuma bavua batuambila bua ne lekela nyoka aya shebeye muena Kasayi, lekela nyoka aya shebeye muena Kasayi. Usangana minga miabeyi bafunda bamba bua ne mudimu udi koko kadi kawena bua muena Kasayi to. Nudi bamanyi ba malu a bimpe. Lekela nyoka vivre shebe muena Kasayi. Midimu idi koko kadi kayena bua muena Kasayi to. Kudi badi bakumbaja kabidi bamba bua ne ditunga dia Kongo wa Mungalata kadiena mua kuibakibua mu bianza bia muena Kasayi to. Mbuena kamba ne muena Kasayi kena mua kuibaka to. Ne banga bamba bua ne bidi bualu bukole bua kuibaka ditunga dia Kongo ne muena Kasayi. Bintu ebi bikale bitukangula ko ku mesu bua kutangila mushindu kayi tudi mua kudikomporte bamue ne bakuabu. Bidi bienze bundu bua bungi. Tuanyi tuakuile buine tshilumbu tshia matala a biakudia. Mushindu kayi tudi tuetu bena Kasayi tukabashala tuetu anu badi tudie bu mudi mbuji, tudie bu mudi ngomba, kadi katuyi ne bukole bua kubidia to. Ki nkwetu kudi bena lusumuinu bamba bua ne mukole wa kubidia ikale mukole wa kubidimanya. Kadi paukale wewe mukole wa kubidia, ukanyona anu bakole ba kubidia, kaikale nikumbana kubidima to. Nudi bantu ba mushindu kayi? Ni batumuna bantu ba mushindu kayi? Bakuteka ku mesu udi mitanda dikumi wewe nkayeba. Ku mesu udi mitanda dikumi po, ukebeka bakusakidila dikumi dikuabu. Butsha makele bakupeshela mitanda dikumi po, bakusakidila dikumi dikuabu. Kadi wewe wankayeba kuyukumbana kudima budimi to, kuyi musu ku affronter bukole bua budimi to. Ni batumuna bantu ba mushindu kayi? Ni batumuna bantu ba mushindu kayi? Nuye kabumbula depo ya service national. Nuye kataha bantu mputa soi-disant ke matala adi mushinga mukole. Matala adi mushinga mukole. Mu tshiselu mudi bapana 50 kilo wa matala ku 120 000, ku 200, ku 200 000 francs. Kanuena baye kututa bantu abu to. Kadi yeye udi mulu kunupeshe nuenu 50 kilo ku 82 000 francs, kilo nuye kututa nuamba ne bibijinga ne banupeshe nawo tshianana. Nudi bamanye souffrance udi ku bua nuenu kumuna mina matala anyi nuenu kanyi bukole bua kuadima to, kadi badi baadima apo. Nudi bamanye souffrance udi bamunanyi. Peju nudi bakwela meji bua ne bobu mbafika benu. Mumudu bobu mbafika badi ko bobu bua kudimina matala kutupesha tuetu matala atukala tuaje tshianana. Hatu tuetu katuli bukole bua kuadima to. Badi banushima. Manya ichi chini na mbele chitekayi mu mitu chikale mu mitu mwetu kashidi. Bukelenge katuena na bua kashidi to. Udi unuambile bukelenge tuina na bua kashidi udi unushima. Udi unuambile ne bukelenge tuina na bua kashidi udi unushima. Bukelenge butoka bubanga ni Kasavubu. Kasavubu wakumbuka kumuhingana bukudi Mobutu. Mobutu jumbuka jenda kumuhingana bukudi Mzee Laurent Desire Kabila. Mzee Laurent Desire Kabila kumbuka yoyo kumuhingana bukudi Joseph Kabila. Joseph Kabila kumbuka yoyo tujilelo ni Felix Etienne, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Yeye kwenda na umbuka kai tujela ili konku bwani kumbuka yoyo chatulila bobu nchingani kumbuka yoyo chatozela bobu nchingani twetu bena Kasai. Mbwa chini tujini bienzedi bibi mu mitu mwetu mu bienzedi tujini ng'ovuli mubu wa malu. Matala maji mokukanya makase sadibana tumina. Maji mokukanya makase maji mokujibanganya. Maji mokujibena katanga, maji mokujibebena bakongo, maji mokujibaluba, maji mokujibangala. Kadi pinje boss baji baji matala plus de 17 000 tonnes. Mfumo wa minto oriental matala ba no apana miaba idi mikala sentir besoin wa matala. Bwal miaba idi ba consommer matala bikol tudi espace Grand Katanga, espace Grand Kasai. Mbwachi kama mwa kuyeka pana matala akukananga. Tununo yebeji bwani, buo hana matala akukananga, ba obenzi chabo chini benze chai. Mbwachi twetu bena Kasai nanga nanga ba mumbuji mai. Tuitu defende shibikol, twetu defende shibena Kasai boss. Mbwachi. Est-ce que nashibo bateka matala abateka 5000 francs? Ndere meji bwani mbanze yose nibikale 5000 francs mchocho kongacho bwa kusumba matala ayi. Kadi banufanyishe 50 kilo. ku 82000 francs, padi 50 kilo mu tshisalu bamupana toni ku 120000 francs, 220000 francs, j'allais dire 50 kilo mu tshisalu badi bamuhana ni 220000 francs, mais service national walu wanutekedi matala ku 82000. Bantu balungenyi ni menshi badi benze bishi. Paudi wewe kwenu mukumbaja 82, nudi mua kudisangisha bantu banayi, nudi mua kudisangisha bantu batanu, nudi kuatakaja mfa ki bantu bena dinanga mbobo bena muntu bena bobo mbobo abo, nudi mua kudisangisha bantu batanu, nudi kusumba mufuku wenu wa matala wa 82000 au kuyena kulubanza kwabanyangana ndundu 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 ndundu, ainsi va la vie. Service national muvana matala au a 25 kilos nudi bamanyi bimbi ku 40000 ou 42000 chikondo achi. Est-ce que bantu bonso bakokesha 42000 bwa kusumbanya? Padi balutekela 50 kilo awo mbwa chini mbateke 50 kilo kuma discuter kwa wanu ikani bamanya service national wa affronter to bwani tuteka 50 kilo yo muntu mudi mwa kusumba esi bantu bali mwa kusangisha mfranga kusumba bobo kwa banyana mbwena muntu. Wewe solution no munu nenu mwa kuyeka kasababwa mwa kuyeka tafanga na mputa tujituleje chifu kachi tunachi bwa bena Kasai. Mbwa chintu etu jamu na agressivité. Et j'en profite aussi pour lancer un message du gouverneur Mbouébou Tunena Pindio. Excellence, monsieur le gouverneur. Moi, je crois que quand tu es moi quoi encourager bana betu bantu kala bakola bakuja, kalika tu bakola bakuja mato. Commençant par vous-même, Excellence, monsieur le gouverneur. Vous devez initier les travaux champêtres. Vous devez initier minimum idibikila bantu kubulaba. Le chef de l'État n'a-t-il pas dit que les sols doivent manger sur les sous-sols? Vous, le gouverneur, qu'avez-vous fait de cette expression du chef de l'État selon laquelle les sols doivent manger sur les sous-sols? Vous avez été élu gouverneur. Quel est votre programme pour sortir l'espace Kasaï ou encore le Kasaï oriental de la famine dont nous avons toujours été victimes des années et des années depuis 1960? Nous les Kasaïens, nous ne faisons que pleurer la famine. Sommes-nous incapables de faire les champs? Pourquoi nous devons comprendre que ce sont des autres qui doivent cultiver et nous, nous sommes là que pour manger? Des gourmands. Des gourmands. Et la meilleure façon d'être gourmand, c'est d'être fort pour chercher. La meilleure façon d'être gourmand, c'est d'être engagé pour s'en approvisionner en abondance. Quelle est votre politique pour l'approvisionnement en abondance de maïs dans les Kasaï orientales? Donc votre politique, c'est de casser les dépôts de service national. Votre politique, c'est d'agresser les agents du service national. Mais qu'est-ce que vous comprenez par ce genre d'attitude? Et comment nous serons vus par les autres? Ces maïs ne sont pas cultivés à Kanyamaka, c'est ce que parlent les Kasaïens. Non, non, détrompez-vous. Ces maïs sont cultivés par les ressortissants de l'espace swahiliphone, les ressortissants de l'espace lingalaphone, les ressortissants de l'espace congophone et les ressortissants de l'espace lubaphone dans la politique du service national de brasser, unir les gens selon la politique du chef de l'État pour conserver et promouvoir l'unité nationale. Est-ce que vous êtes au courant de ça, vous mes frères Kasaïens? Est-ce que vous êtes au courant de ça, monsieur le gouverneur? Quand vous vous impliquez pour obtenir la baisse du prix du maïs, qu'est-ce que vous entendez? La province du Kasaï oriental a contribué avec combien pour la culture de ces maïs? En termes d'administration, vous avez donné des carburants, vous avez donné des engins, vous avez donné quoi? Mais quand ces compatriotes, tous unis, qui représentent la RDC, travaillent durement sous un soleil accablant à Kanyamaka, c'est là-bas. Ils ne dorment pas pour accomplir la vision du chef de l'État, promouvoir le développement de la République démocratique du Congo. Et quand on vous amène ces maïs en cette période où ils sont vendus cher sur les grands marchés, un sac de 50 kilos vendu jusqu'à 220 000 francs. Un sac de 50 kilos vendu au grand marché par les commerçants jusqu'à 220 000 francs. Mais le service national vient vous mettre, vient mettre à votre disposition ce même sac de 50 kilos à 82 000 francs. Alors il faut les saboter. Il faut les saboter. Est-ce que bantu bavbamani mwene Kasai kene mwakuibakato badini raison badini tort? Bantu bavbambani shebe ya nyokelekele mwene Kasai badini tort wani badini raison. Et puis, nous disons, parce que vous pensez que nous sommes éternels au pouvoir, nous nous trompons. Tulekelayi kushimana, tuambilanayi verite. Tudi bangata pouvoir eyi, netubushile penda bakuabu. Hatuamushile bakuabu, ni batutraite mushindu kayi? Mais ils vont se souvenir de tout ce que vous faites ici aux gens. Bafuekeshe matala mushinga sur base de quoi? Nansha bo bafuekeshe, est-ce que habu service national ufana matala 25 kilos à 40 000 francs? Je crois, je me rappelle, 38 ou 40 000 francs. Est-ce que c'est toutes les familles qui ont acheté 25 kilos de maïs? Bua tshinyi nudi nutupendesha mushindu eu? Bikala bakadi batupende miaba yonso itudi tuya, batupende. Moni kuikala buluba bukakushala bu tshipende. Et puis buluba abu badi bapendesha buluba abu tuetu bena Kasai Oriental mbua tshinyi? Bua tshinyi katuena bakala kudi culture wa kudresse population wetu kunemeka kwa mikenji, kunemeka kwa bumuntu, kunemeka kwa mudimu udi muntu wenza, kunemeka kwa tshisumbu tshidi muntu wenza? Et puis mbua tshinyi katuena mua kusensibiliser peuple wetu ku bukole bua budimi to? Bankambua betu bavua batukoleshe ne tshinyi? Mbatukoleshe ne madimi. Mbua tshinyi tuetu tudi baperdre culture wa budimi, tukadi bashala balombianganyi ka pa lusa, ka pa lusa, ka pa lusa, ka pa lusa? Nditunga kayi ditu babanyina bantu biakudia gratuitement? Tuanji tuambila ne nansha ku Etats-Unis d'Amerique, même en France, est-ce qu'on distribue à manger gratuitement aux gens? Vous, mes peuples kasaïens, est-ce qu'on distribue à manger gratuitement aux gens? Donnez-moi le nom de ce pays. Katwa Kasai ni bienzedi bia bwene bito. Katwa kuibaka Kasai ni bienzedi bia bwene bito, c'est de la honte. Et vous les commerçants, matala à service national, ce ne sont pas les maïs à vendre aux commerçants, vous le savez bien. Et vous allez instiguer des gens pour attaquer les dépôts de maïs pour que vous venez approvisionner vos stocks. Comme ça, une fois les stocks de service national vidés, allez, vous haussez maintenant les prix. Et pour ce faire, il faut attaquer les dépôts du service national. Est-ce que vous savez qui commande le service national? Mais c'est le chef de l'État. Celui qui commande le service national, c'est le chef de l'État. Il est le commandant suprême des forces armées et des services de sécurité. Et le service national, c'est une branche des forces armées. Quand tu vas mon général, tu viens autour de la il se fait accompagner par des militaires. Vous ne savez même pas identifier la couleur de leur tenue. Mais ce sont des tenues militaires, ce sont des tenues des FARDC. Et vous savez bien que ces dépôts-là sont gardés par des militaires bien garnis. À tout moment, ils peuvent riposter. Mais bon, je vais pas nous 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 kwamba bishi. Nous ni kwa sema ba bobo kututenisa shiwe mufo. Nous ni kwamba bishi. Est-ce que mbali kufana matalao kulubanza le bain? Est-ce que ces maïs-là, on est venu vendre ça chez toi à la maison? On a mis ça à un endroit où celui qui a les moyens peut aller s'en procurer. Est-ce que vous avez dit que ces maïs-là, c'est à donner gratuitement aux gens? Pourquoi vous n'avez pas la culture du développement? Pourquoi vous n'avez pas la culture de construire? Pourquoi nous n'avons pas la culture d'encourager les bienfaits? Pourquoi nous, les Kasaïens, surtout du Kasaï oriental, nous n'avons pas la culture d'encourager les bienfaits? Vous, vous pensez que tous ces pays, nous n'avons que les Kasaï oriental, en Mbujimayi, on a besoin de maïs, vous êtes sûr? Mais aujourd'hui, les maïs se consomment partout, détrompez-nous. Les maïs se consomment partout. À Kinshasa, on a besoin de ces mêmes maïs. À Kananga, on a besoin de ces mêmes maïs. Dans l'espace Grand Katanga, on a besoin de ces mêmes maïs. À Goma, on a besoin de même maïs. Vous, vous pensez que nos compatriotes qui sont tués dans l'est de la République démocratique du Congo, ceux qui sont cantonnés dans des camps de déplacés, n'ont pas besoin de ces maïs pour se nourrir? Il n'y a que nous de Mbujimayi qui avons faim pour manger ces maïs gratuitement. Pourquoi devons-nous cracher dans la main de celui qui nourrit? Pourquoi? Bene kugoma sumbo baba di mu vite mituele ku di Rwanda. Mais badi badi ma bi les pommes de terre. Goma envoie à manger à Kinshasa pendant qu'ils sont agressés au Rwanda, non? Vous ne mangez jamais les fromages venant de Goma. Vous ne mangez jamais les fruits venant de Goma. Vous ne mangez jamais des saucisses venant de Goma. Mais nous, au centre Kasaï, où nous avons la pluie, je crois bien 7 mois, 8 mois de pluie. Nous avons 7 à 8 mois de pluie. Qu'est-ce que nous en faisons, nous, les Kasaïens? Est-ce que les gens qui exportent les pommes de terre à Goma là-bas, les gens qui nous envoient les fromages à Goma là-bas, et ils sont subventionnés par l'État? Vous avez déjà entendu que c'est le chef de l'État ou c'est le service national qui produit des pommes de terre là-bas. Vous avez déjà entendu que c'est le service national qui produit les produits laitiers là-bas. Mais nous, au Kasaï, qu'est-ce que nous faisons? Qu'est-ce que nous exportons? Les diamants n'ont plus de valeur dans les marchés aujourd'hui des minéraux. Qu'est-ce que nous exportons en termes ya midimu ya bianzi bitu tu exporter mbinganyi bidimu abako abo kuja kwamba ni non, au Kasaï nous mangeons les fondus, au Kasaï nous mangeons les... C'est nous les Kasaïens qui devrions exporter le maïs vers d'autres provinces parce que nous avons une longue saison de pluie par rapport à la saison de sèche, à la saison sèche. Bua tshinyi tudi mua kudidistingue anu bienzedi bia negativite, bienzedi bia kubumbula, bienzedi bia kubumbula. Quand vous allez casser les dépôts du service national, vous espérez quoi dans vos têtes? Pas nous nuire, kubumbule bibi, mayeba à service national. Nous nous voici nous mutu énorme. Bwani twetu kibaji. Kibaji tujue twa bukole bwa kuja, tujue twa bukole bwa kuja, katoni bukole bwa kuji mato. Est-ce que mitu étudie enzyme? Excellence, monsieur le gouverneur, et notre population qui est sous votre charge. Quel est votre rôle? Vous vous êtes succédé là-bas. Je ne peux pas oublier, vous vous êtes succédé là-bas depuis Maoué. Je pense que le dernier gouverneur qui a fait la fierté du Kasaï, Moumalma Kwabou, nous disons Baba Manye Bim. Tout le monde Badiano Babidji. Tout le gouverneur est Bidji. Kankou, ni Moï Kassange. Mwina unu di bafende to kwamba kushebei. Lero na fendi to, lero na mkinga nyikabiji. Kanku sufu mwabao. Kadi bosi bali bashare kumugirano kumawesha to nikumbwebe mwene tudinende unu. Utu batangile bwa kumwe chidiwezeke. C'est quoi la différence? Pourquoi vous ne pouvez pas chercher à vous démarquer avec d'autres gouverneurs? Et pourtant, l'unique façon de se démarquer avec d'autres gouverneurs, c'est d'appliquer à la lettre ce que le chef de l'État nous a demandé. La revanche du sol sur le sous-sol. Toujours Nzale Mukasai. Bwa ko toujours Nzale Mukasai. Service national qui munu ambile ni mulu ko toujours Nzale Mukasai to. D'ailleurs, ces maïs-là, ce sont des maïs qui devaient être mis même à la disposition des familles militaires et des policiers qui ne dorment pas jour et nuit pour obtenir notre sécurité. Mais quand on vous met ça à un prix dérisoire, à un prix patriotique, vous venez saboter encore ça. Vous croyez que vous sabotez qui? Le général-major Jean-Pierre Kasson Kabouik. Non, ce n'est pas lui le commandant du service national. Le commandant numéro 1 du service national, c'est Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Donc, c'est Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo que vous sabotez. Vous nous dites saboter. Pinjole malaba, nenu kulukumwambile chilimwenze la Kasai nchini. Nenu kulukumweli kongo, chilimwenze la Kasai nchini. Lulu meji na muka sai kika jina kumuchubo. Félix Tshisekedi udi ni Katanga, Félix Tshisekedi udi ni Grand Kivu, Félix Tshisekedi udi ni Équateur, Félix Grand Équateur, Félix Tshisekedi udi ni Grand Bandundu, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo udi ni Congo Central. Amuye kayendao. Kabina bena Kasai to. Nunu ke bena nweze le chini. Mine mikesi di mutu mu bwana shi di baka chileje ko be bela fana chileje nu ko. Nwai ku kwata bana bena badi ba fana chileje bwana bai finga chi. Peji mine le menji bwani Tshisekedi anweze kabiji chileje chikwabo alikuni beshwana mu kibaka mu Kasai. C'est ça non? Simalo wana di matujila franco Kasai makita munya ano di ba franc. Nanga mu Kasai oriental mu mbushmai. Kimu di ba franc bikol. Kimu di ba franc bikol. Mijimu ya chileje nyenshi. Malolo dikabu kabu adi watu la franc muntu amchini bezi na ichi sidi bi. Piye meji bingi la bwani mufika wenu Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo udi yeye kaini bako hapa bamusungula to amweni kwa bamusungula malolo bila ya nyini kubeshele bwani kuibaka. Le nungula akfen mwana benda ulusa numu amunenu kito tubena mbushmai kaitu bamusungula to. Bamusungula kudi bene kananga bamusungula kudi bene katanga bamusungula kudi baswahili bamusungula kudi bakongo. Tumanya iwe ni fanyume elewe nuseka profita ise kijume lela nuibeka na hii nuirentabilize nuikapitalize bwana mete wende jibe ja kwele wende baka baba musungu na toasa kigili. Ce n'est pas comme ça qu'on doit se comporter. Surtout après le 21e siècle, ce n'est pas comme ça qu'on doit se comporter. Tu fais ta imukore bwa kujima majimi tu bika majimi kati utwe milongo ku dépôt ya service national to Butatu bika netu majimi kulubata kulubata mtu tunamba kulubata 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 kulubata. Bu lubanda lubanda luikale lua budimi, katutu tuikolela milongo ku depot ya service national bua kukeba matala to. Mpindieu nudi basue kutushiya bua tuetu bashala anu bakole ba kubidia, katuyi bakole ba kubidima to. Ne batumune mushindu kayi? Bavua bele baluba milawu tini lelu batshidi bele baluba milawu bua ne baluba kabena mua bakandika muine ne mpangu mikuabu ya bungi. Luayi mu Tshinsansu numanye ne mpangu mikuabu ya bungi usangana nzubu ya kufushila bakuambila ne nzubu ya kufushila idi muomu kai katuena tuitaba baluba to. Bua tshinyi? Katu banji kutshiumvua to. Wewe ukeba nzubu wa kufushila bakuambila ne nzubu ya kufushila idi kuoku me baluba kabena babuelamu to. Bua tshinyi? Si mbienzedi bibi. Bienzedi bibi bidi bipendesha bantu bina bidi bifumina penyi? Mu Mbuji-Mayi bua kuamba ne Muluba umua wakapendesha Baluba bonso, Muena Katanga umua wakapendesha Bena Katanga bonso, Mukongo umua wakapendesha Bakongo bonso, Musakata umua wakapendesha Basakata bonso. Mbua tshinyi nudi ne bienzedi bibi? Badi badima matala badima to bamuna dikenka kabayi balala tulu to. Bamue bakuangata matala aku apanyisha bakua bantu, bamue bakuangata matala aku apesha basalayi. Nunele meji ne ku Katanga kabena dijinga ne matala to. Nunele meji ne mu Tshinsansa kabena apu dijinga ne matala a service national to. Amu nuenu bena Mbuji Mayi ki badi ne dijinga dia matala a service national. Tuambuluishayi mfumu wa ditunga. Tuambuluishayi mfumu wa ditunga et puis tuvulukayi ne bukelenge ebu katuena nabu bua kashidi to, ne bua dia kumbuka mu bianza bietu. Kadi dituku diumbuka biobi mu bianza bietu, badi batutangila bitudi tuenza ebi, badi bamona bionso binudi nuenza ebi, bualu nubienza nubifilme, nubienza bimuangalaka dituku dimue. Tshiatuenzela bobu ntshinyi patuikala katutshiyi ne bukelenge mu bianza? Si nuakuimba apa to Joseph Kabila mu chef miba, Joseph Kabila ki munanga Kasai to, Joseph Kabila lelo eyo nudi ne wenu mu bukelenge. Tshikondo tshidi Joseph Kabila mu chef miba, Joseph Kabila uvua munu interdire bua ne kanuyi kuenza madimi a matala, munu interdire bua ne kanuyi kuenza madimi a biombo. Joseph Kabila uvua muele mukenji bua ne mu espace Kasai kabahanyi matala to, kabahanyi biombo. Mbua tshinyi tudi tudiumvuisha bundu nunku eu? Mpindieu muine nyeye wa muine Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo nukadi basangisha bungi bua mfranga idibu biba mu Kasai Oriental mu Mbuji Mayi ya bulongolodi bua luibaku. Tshidi nuenza bua badi biba mfranga ayi ntshinyi? Kadi bine kabi nansha nanku awu to. Tudi ne mvula wa bungi mu Kasayi. Bua muntu yonso kuyikila pende buende budimi asa budimi, bidi bilomba tshinyi? Est-ce que budimi ntshintu tshia bapele anyi? Tudielayi nkonko eyi, tudisensibilize. Mbingenze bibi ku muoyo bualu meme ndi mumanye dikenga didi ku service national. Ndi mumanye dikenga didi nadi muana wa balume awu kayi ulala tulu to bua ne mfumu wa ditunga kapangi tshiakudia, kapangi grenier wa ku amadouer nende bantu badi dijinga ne tshiakudia to. Plus de 17 000 tonnes idi koko, kadi mbanutekele matala awu ku 50 kilo 82 000 francs ku service national. Adi mu tshiselu badi bapana 50 kilo ku 220 000 francs. Nudi bamanyi ba malu aa, kadi bantu ba meji badi benza bishi? Nudi mua kudikungisha nansha meku abidi eshi bantu basatu eshi bantu banayi, nuenu kukuatakaja anu makuta enu 82 000. 82 000, c'est une somme qui est divisable à 4 personnes, ça peut diviser par 2 personnes, ça peut diviser par 6 personnes. Nous kuatakaja mfano yenu, ni nusu mwa mfuko wa matal, nusu na kumbe no abanyangana ndundu ndundu ndundu, yo metuka ndundu itanu ndundu itanu ndundu itanu, yo metuka ndundu jikumi ndundu jikumi ndundu jikumi. Allez, no aji no ashari binyi la bwana, chiko chini kala habu wa kusumu kwa wenu kuikusumu. Kadi ni kuatake bantu ba benda abu badi balwa bua kutua mfumu wa ditunga makumbu mu province wabu, bua kutua mfumu wa ditunga lumu kumutua nyama ku mikolo mu province wabu, nusabote bantu abu bado nusabote abu mfumu wa ditunga nyeshi bobo. Kanena bamanye mu nsubu yetu abu bwani mutumibwa udi ne bujitu bua udi mu mutumanyi. Padi mubenga kumuakila, udi mubenga kuakila udi mu mutumanyi. Kadi nukebe ne Felix Tshisekedi enze bishi? Abangu abanya matala au tshianana tshianana, yeye ukadi mufika wenu muine munu nuambanyi. Nuenu kadi anu badi kanuyi ne bukole bua kudima to. Bintu bibi. Tulekelayi mutshiawudi, tulekelayi lukinu, tulekelayi lubabu, tuyayi bonso ku budimi. Tuyayi bonso ku budimi. Gouverneur udi muenze bundu bua bungi padi ubikila, padi uye ukebe ku obtenir base wa matala. Wewe mu province amu, kwewe initiative ya wewe kuenza bua kuenza madimi ya buena au bwani urivalize ba service national to. He service national munu kuambile nto, wewe kwenye madimi to tulekela mtu tubene service national. Si udi ne madimi adi mua kudia pesantir, wadi mua kudia apuye, kunkwaja akuwe kuye kuenze madimi a ditunga, wewe kuye kuchilunda bakambo kuenze madimi a ditunga, wewe kuye ni kwe kudi muswa kuenze budimi bua province. Bwani bene province weba kama radi ni nzara to. Toni wewe heba mwingile ni service national akufoleshele heba mushinga wa matala. Mpolitike kayi udi nenda bua kupesha bana ba muena Kasayi mudimu bua ne bikale bine bapeta mfranga ayi ya kusumba matala? Tshidi tshienze bua ne bapanga mfranga ya kusumba matala ntshinyi? C'est par manque d'emploi, c'est par manque d'une politique d'encadrement d'un peuple, c'est par manque wa création des entreprises, c'est par manque wa soutenance des petites et moyennes entreprises. Tshiudi wenza ntshinyi? Mbulongolodi muine kayi katshia bakusungula muudi muaba awu? Udi muindile tshinyi bua wewe kuactiver malongolodi onso avua nawu bua kusortir Kasayi ku nzala? Nansha bobu benze miba, mbakuambile ne miba nadiisha Kasayi kajima anyi? Mbakuambile ne miba nangaje bena Kasayi bonso kubuela mu miba anyi? Nansha bobu bakangule brasserie, nansha bobu bakangule muine usine udi bamba wa nani ni industrie ni usine wa fabrication wa ciment, mbakuambile ne nibangaje bena Kasayi bonso kupeta bobu mudimu mu usine ayi anyi? Il y aura toujours des gens qui ne seront pas pris. Mais que faire pour ces gens-là afin que ba vivre bimpe? Monsieur le gouverneur, vous êtes l'œil du chef de l'État, vous êtes les représentants du chef de l'État. Monsieur le gouverneur, quelles sont vos initiatives? Projet yinu wewe muingile tini lelo yoku yo wanu kumbana anu muchinsansa matukonso anu muchi chudi luke muchinsansa nchi wewe bakusungule gouverneur kumujimai chidi luke muchinsansa nchi Nudi anu mu Tshinsasa, mu ma boite de nuit, mu ma restaurant, e konso buko kufe buko sa yako, wenze bebe madimi, mune mudi mwana wa balume eu, Jean Pierre Kasongo Kabwik, utu katu muni ku Tshinsasa misangu eyi. Wewe musukuke, udi anu ku Kanyama Kasese, udi anu ku Lovo, udi anu ku Kanyama Kasese, udi ku Lovo, udi ku Katwa, anu mu bisuku. Kadi wewe gouverneur udi anu mu Tshinsasa, tshinyi luke mu Tshinsasa ntshinyi? Kwani makusema kuweba kuenzerwa madimi kuinitie ma elevage kuinitie ma elevage ya bétail minene ya bétail mikese bwani bene kasai bapete munyinyi bapete matala to bobo gouverneur bwa non kolesha matala bakolesha matala tini kukwambia matala na shibo ba kolesha to ku 5000 francs. Il y aura toujours des familles qui seront incapables d'avoir 5000 francs pour s'en procurer. Quelle est votre politique pour sortir les Kasaï oriental, la ville de Mbujimayi, de la famine ou dans l'impasse de la famine? D'ailleurs, Jérémie dit que initiative ki initiative tudi bamanyi ba mala lekela kushima bantu. C'est Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mutu kana kushima ni woni ni mema gouverneur kudi mwenza njioni to Damas. Wewe gouverneur tuleje de quoi tu es capable. Wewe kasanji wajiri yinubo la mbala chitolo yete mutochile bikashi. Wewe bachiri mujikije Mungu shima nchi. Si ngotu cha yabi mbinga batu ku 2028. Lalai bikala banushima kacha enza yebi mais sachez bien en politique chaque action correspond à une réaction tôt ou tard. Chaque action correspond à une réaction tôt ou tard. Bino nwezele ba kwa bwe. Ni ba nwezele penu na Mungu musa. Bana ba mwene Kasai, toi c'est Gilai. Bien zemi bikumoi mais nous n'en pouvons rien. Katoni mwa kuchoka to. Kafumbu katoka tukachoka mibanga ya kuto. Tujisikai chitu chimwa. Tulekele ai bien zemi bibi baji banushima ni ataka initiative ya chef de l'État mbena lukuna. Londa ibimpa bantu abo. Kimba mwide pesto balonda ibimpa. Kudi byanze bijifanyi mwa kwanza kama sabotage wa midimu ya mbula mataji ya mfumo tu partout dans toutes les provinces. Ni mumu jima itote balondo shole bimpa. Ni mu découvrir bantu baji muchinkidimba bene lukuna betu balelele kibaji batu bantu ba kwenza bienze jebi. Bwachini, vous avez la facilité de détruire ce que vous n'avez pas construit. Pourquoi vous avez la facilité de détruire ce que vous n'avez pas construit? Matala wewe mweka jimanyi. Umu contribuer mo muni. Mumu di mo matala, wewe mu contribuer ni bo ko kuimana ni ko shai matala. Bo ko kuimana ni ko di fe shai bantu matala chana. Umu contribuer mo muni. Est-ce que vous savez que celui qui commande le service national, c'est le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo? Et quand vous vous érigez contre le service national, vous vous érigez contre son initiateur et son commandant suprême. Parce que Jean-Pierre Kasongo Kabwik, lui n'est qu'un exécutant. Il exécute à la lettre, avec abnégation, les ordres du chef de l'État, commandant suprême des forces armées et des services de sécurité, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Et comment vous vous attaquez à un exécutant? Donc vous vous attaquez à celui qui a commandé. Vous vous attaquez à celui qui commande. Et si vous attaquez Félix Tshisekedi dans l'espace Grand Kasaï à Mbujimayi, qui vous envoie? C'est la question que je pose à monsieur le gouverneur, parce qu'il est censé connaître tous ces gens qui sont en train d'attaquer les dépôts de service national. Qui vous envoie? Et qu'avez-vous fait? Qu'avez-vous fait? Qui vous envoie pour saboter les actes du chef de l'État dans sa propre province? Et si dans sa propre province, vous faites ça, et ailleurs, ça va être comment? Vous voulez qu'ailleurs, ça soit comment? Quel voisin trouveras-tu fidèle si tu te fais ennemi de ton frère? Quel voisin trouveras-tu fidèle si tu te fais ennemi de ton frère? Vous sabotez les actions du chef de l'État à Mbujimayi, mais c'est pire. C'est pire. Le gouverneur doit être suspendu et entendu. On devait même démis de ses fonctions. Entendu, suspendu, démis de ses fonctions. Nudi bapeta mukelenge munu gokacha kumwe mututolele mfumu kai nudi bapeta uri musoma kupende nungu ame tomuka saya mwe shintu kampani lele bipeta mfumu unitumile bini bidi tumabu akwibaka niba mfranga nujikija et puis vous vous permettez de vous attaquer même à ces actions dans la province et vous voulez que les autres nous applaudissent. C'est méchant. Merci beaucoup. Nitufinga na habwalweba.